Сахаттан бастакы инженер-теплоэнергетик, Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын бастакы наркома, Дьокуускайдааҕы электростанция дириэктэринэн үлэлээбит Ананий Коннович Андреев төрөөбүтэ 120 сыллаах тэрээһиннэрэ улуус олоҕор-дьаһаҕар үтүө өйдөбүлү хаалларда. Ол курдук улуус киинин улахан социальнай эбийиэктэрин, итиэннэ кэтэх ыаллары итиинэн хааччыйар ахсыс нүөмэрдээх котельнай мантан ыла тэрилтэ ветерана Афанасий Петрович Харитонов аатын сүгүөҕэ. Афанасий Петрович бу хочуолунайга орто дойдуттан барыар диэри маастар эппиэтинэстээх үлэтин сүрүннээбитэ. Маны сэргэ бу күн өрөспүүбүлүкэтээҕи коммунальнай хаһаайыстыба тэрийбит күрэҕин быйылгы кыайыылаахтарынан Харитоновтар үлэһит династиялара ааттанан, халыҥ аймах үөрүүтэ икки бүк үрдээтэ. Кини бу коммунальнай хаһаайыстыба 1998 сылтан кочегарынан үлэтин саҕалаан баран, 2000 сылтан ыла кини маастарынан ананан үлэлээбитэ. Кини үлэтигэр буоллаҕына эппиэтинэстээх, кини этэргэ тылы биир тыллаах, санаатын аһаҕастык этэр. Онно үлэһиттэригэр уопсайынан кыһамньылаах. Этэргэ дылы биир өрөбүлэ суох, оннук бу мантыгатын хонтуруоллаан, көрөн-истэн, уолаттарын барыларын сүбэлээн-амалаан илдьэ сылдьар этэ. Уопсайынан кини ирдэбиллээх буолан, онно үлэлиир тугу барытын хааччыйар. Эрдэттэн эрдэттэн холобура кини баар буолуохтаах диэн оҥоро сатыыр этэ. Уопсайынан үлэлиир тугу тэрийэ сатыыр этэ. Уонна бу Кини бу бииргэ төрөөбүт убайдарын, уолаттарын Мичили Роман онно бу күтүөттэрин Александр Иннокентьеваны ылан бу манна хочуолга үлэлэтэн барытын билигин биһи аҕабытын кинилэр суохтаппакка барытын тэбис-тэҥҥэ наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллартан биһи дьиэ кэргэн бары үөрэбит. Бу биһи Харитоновтар династиялара коммунальнай хаһаайыстыбаҕа диэн этэр буоллахха бастакы саҕалааһыммыт Ааспыт үйэ ортотугар 1960 сыллар хааланыллара дуу. Эбээбит Апо маҕаныыр хачыгаанынан үлэтин хаалыыр. Барыта маһынан туллар. Инчэҕэй маһынан. Ону буллаана уолаттара киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн кэлэннэр маһын отун бэлэмнээн барытын хочуолунайын иһигэр киллэрэн сылдьыбыттар. Ол онтон хааланнар онтон улахан уол Коркин Гаврил Үлэҕэ киирэр, онтон биһиэхэ аҕабыт киирэр. Тэнни курдук уолаттар бары ити коммунальнай хаһаайыстыба иннитинэн ким суоппарынан, ким хачыгаарынан, ким механизаторынан оннук бары үлэҕэ киирэллэр. Иллэрээ сыл 216 сыл диэн буолбута, уопсай стаж билигин былаана биһи бу билигин даҕаны иһин балайда бөхпүт, үлэлии сылдьар дьоннор онон стажпыт 230 сыл буолбута буолуо диэн хааллыбыт. Үгэс курдук дьыл баччатыгар республика коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ ытыктыыр салайааччыларын сырдык аатыгар сүгүрүйэ Дьохсоҕоҥҥо Куонаан арыытыгар түмсэллэр. Бу сквер 10 сыл анараа өттүгэр тэрилтэ уонна Дьохсоҕон нэһилиэгин бииргэ үлэлэһиитин сөбүлэҥэр олоҕуран тутуллубута. Манна даҕатан эттэххэ, бу кэм устата икки өттүттэн түһэрсиллибит докумуон нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах буолла. Ол курдук 2 километр уһуннаах уулусса уота, киин ититэр ситим магистрала, общественнай тэрилтэлэр мусталларыгар аналлаах сырал тулааһына балаҕан, Ананий Кононович сайылыгар мэҥэ таас балаҕан тутуллубуттара. Маны сэргэ техническэй үөрэххэ оҕолору көҕүлүүр сыаллаах, бастыҥ үөрэхтээх общественнай олоххо көхтөөх Дьохсоҕон ыччата стипендия тутар үтүө үгэһэ олохтоммута. Быйылгы үбүлүөйдээх сыл стипендиатынан АГАТУ студена Григорий Попов ааттанна. Ананий Кононович оттон бэйэтэ инженер теплоэнергетик үөрэхтээх бастакы Дьокуускайдааҕы электростанция директорынан үлэлээн өр сылларга Саха сирэ утааттары буолбакка холобур Саха сирэ барыта олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбанан энергетика сайдыытыгар бэйэтин сүрдээх улахан үлэтин олоххо киллэрэн күн бүгүҥҥэ дылыттан бу биһиги бу кэлэр көлүөнэлэр ол эстафетаны ыламмыт өссө даҕаны Саха сиригэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба энергетика сайдыа диэммит бу төрөөбүт дойдутугар площадыгар уонна бу памятнигар кэлэммит үрдээх элбэх тылы этэммит дальше үлэлиэхпит диэн бигэ тыллары эттибит. Уопсайынан онтон кыстык сезонун бэлэмин этэр эбит буоллахха, бүгүн күннээх оттон 36 муниципальнай тэриллиигэ отопительный сезон хаҕаламмыта. Ол чэрчитинэн оттон 514 тыһыынча тонна кэриҥэ оттугу бу хоту уонна арктическай улуустарга ыытан миэстэтигэр тиэрдэн бүгүн күннээххэ 94% былаан туолан турар. Бу стипендия миигин үөрэнэргэ. Үөрэхпин бүтэрэн баран үчүгэй буоларга эбэһээтэстиир. Ананий Кононович үбүлүөйдээх сылын үөрүүлээх чааһыгар ыраахтан-чугастан түмсүбүт коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрэ үрдүк наҕараадалары туттулар. Маны сэргэ 9 тэрилтэ Ананий Кононович Андреев аатынан түмэли эһиил республика 100 сылыгар үлэҕэ киллэрэргэ сөбүлэҥ түһэристэ. 15 сылтан ыла Ытык Күөлгэ бу биһи Тататай филиалбытыгар музей тута сылдьабыт. Ити музей буоллаҕына олох современный музей. Кини билигин корпуһа бүтэн турар. Ону ГУВЖХ туппута. Проега игин барыта үлэтэ бүтэн турар. Ону финансирование кыаллыбакка тохтоон хаалбыта. Бу уларыйыылар буоланнар. Онтон ити Вячеслав Павлович Емельянов кэлэн министр буолуоҕуттан биһиги боппуруоһу көбүтэммит, профсоюзтар өссө туруораммыт, хаста даҕаны приемҥа кириһэртибит. Ол түмүгэр буолла министр үрдээх үчүгэйдик ити боппуруоһу үөрэтэн көрөн баран маны биһи бары көмөлөөн оҥордохпутуна бу улахан отраслевой музей буолсу диэтэ, республиканскай статуһун дэриэххэ наада диэтэ. Бу статуһу үрдээтэҕинэ бары көмөлөөн туттахпытына биһи кинини кыайыахпыт диэтэ. Оттон билиги технология цифра үйэтигэр кини объема төһө баар улаатар кыахтаах. Ол иһин булла биһи итини бары сөбүлэһэммит элбэхтэ мунньахтааммыт хас даҕаны тэрээһин мунньах буолла уонна коллегия бастаан Ытык Күөлгэ буолбут быйыл сааскы коллегияҕа коллегия уурааҕар киирбитэ. Ол киирэн була дьэ хамсааһын буолла. Онтон ити билигин бүгүн буоллаттан вообще ити хачытын быһаарыы боппуруоһа буолла. Биһиги бу отрасльбыт тэрилтэлэри бары Якутэнерго ПАО-ттан саҕалаан ити кэлбит салайааччылар уонна ити министр бу республиканскай олоҕу хааччыйар тэрилтэлэр профсоюзтан председателэ мин ити барыта холбоон сэттэ тэрилтэ уонна биһикки буоламмыт 9 подпистаах, 9 печаттаах докумуоҥҥа илии баттаан дальше хатта үлэлиирбитин быһаардыбыт. Ити улахан договор илии баттаммыта. Бу бүгүн Ананий Кононович Андреев эһиги земляккыт, биһи бастакы наркоммут, республика гиэнэ, ЖХ гиэнэ төрөөбүт күнүгэр оҥоһуллубута. Сүрдээх өрөгөйдөөх. Уонна ити кини бэйэтин аптарытыатынан, бэйэтин көмөтүн билигин даҕаны элбэх тыллар ааспыттар иһин оҥоротор диэх. Музей ирдэбил быһыытынан оҥоһуллуохтаах, онно туох баар ити хайдах истиэндэлэр туруохтаахтара, туохтан хаҕылыныахтааҕа барыта көстүөхтээх. Биир өттө буоллаҕына уопсайынан бу музей республикаҕа бастакы музей буолар, Россияҕа иккис музей буолуохтаах. Үксэ виртуальнай буолуохтаах, уот-күөс күүскэ туттуллуохтаах уонна познавательнай өттүттэн били таарыйан көрөн, кулгааххынан истэн, этэргэ дылы бу коммунальнай хаһаайыстыба республика үрдүнэн төрүт былыргыттан хайдах үлэлээн-хамсаан олорорун барытын уот-күөс, тыас-уус уонна ити урукку архыып докумуоннарыгар олоҕуран оннук оҥоһуллуохтаах. Музейга оттон олох киириититтэн саҕалаатахха, урукку биһиги өбүгэлэрбит сахалар хайдах дьиэҕэ оттунан сылааһы биэрэн олорбуттарын, хайдах мас бэлэмнэнэриттэн, хайдах ууланалларыттан саҕалаан туттар тэриллэриттэн барыта көстүөхтээх. Бүгүҥҥү туругунан филиаллар республика бары филиалларын историята чөмчөтүллэн бүттэ. Онно билигин ити уонча министерство иһинэн киирэр тэрилтэлэр историялара суруллуо. Онон чэ музей бэйэтин үлэтин саҕалыырыгар уопсай туга бэлэм диэммин этэбин. Бу күн аан бастакытын ыытыллар Андреевскай ааҕыылар эдэр кыттааччылара министр алгыс тылын туттулар. Биир дойдулаахтара бөдөҥ салайааччы Ананий Кононович туһунан үөрэтэргэ, кини олоҕун үлэтин чинчийэргэ мэктиэ тылларын биэрдилэр. Кини наһаа ыарахан олоххо олорбута. Ийэлээҕин аҕатын кытта аҕыс эрэ саһагар дылы олорбута. Ийэлээх аҕата аһары күүстээх ыарынан ыдьыыттара. Оҕолорун Ытык Күөлгэ аймахтарыгар ыыппыттар. Ананий Кононович бэйэтин маннык үөрэнүөн наһаа баҕаран, ол иһин бэйэтин маннык үөрэммит. Улаатан баран, үөрэҕин бүтэн баран, куоракка үөрэнэ барбыта. Онтон кэргэннэммит, оҕоломмуттар. Биир кыыс оҕото Альбина, иккис оҕото уол Альберт. Антон Ананий Кононовичы хаайыга дьэ барбыттар. Ананий Кононович кэргэнигэр эппит, Якутск куораттан куотун диэбит. Оны дьэ баран хаалбыттар. Ол кэргэнэ оҕолорун кытта аһары ыарахан олоххо олорбуттара. Оҕолорун ханнык да үөрэххэ ылбатахтара. Онон инник олорбуттар. Ананий Кононович Андреев туһунан элбэҕи билиэхпин баарабын. Ананий Кононович Бу 105 сааһын толор быйыл. Онно биһиги буоллаҕына туох кини 1926 30 сылларга сылларын кэпсиибит дакылааппытыгар кини Саха сиригэр бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер-электрик уонна Ойуунскайы кытары бииргэ үлэлии сылдьыбыт эбит. Москваҕа үөрэнэ бара сылдьыбыта Коммунистическай университетка Свердлова аатынан. Онно үс, үс, икки сыл иһигэр үһүс курсу бүтэрбитэ. Онтон туох улахан манык дуоһунастарга үлэлиир буолбута, үлэлээн хаҥалаабыта олунна. Ананий Никонович дьоссоҕон бастакы киэҥ туттар киһитэ буолар бу. То ЖХХ-ны бастакы тэрийбитэ биһини билигин даҕаны сылаһынын хааччыйаччыр. Биһи киэн тутта Ананий Никонович Андреевынан. Дьохсоҕон нэһилиэгэр билигин социальнай эбийиэктэри сэргэ 70 эрэ кэтэх ыал киин ититэр ситимҥэ холбонон олорор. Андреев аатын сүгэр түөлбэҕэ бу күн саҥа котельнай тутуллуохтаах сиригэр бэлиэ сурук туруута нэһилиэк олохтоохторугар эрэл санааны сахта. Дьоллоох Дьохсоҕон нэһилиэгэр Өксөкүлээх Өлөксөй Алампа Хоппуруна төрөөбүт түөлбэлэригэр бүгүн наһаа үөрүүлээх күн буолла. Бу Лыбычаайы Саарыаҕас түөлбэ диэн манна олор нэһилиэк бөһүөлэк аҥаара курдук олороллор. Бу эргэ оскуола тутуллубут котельнайбыт кыамтата кыра буолан туруорсубуппут наһаа ыраатта. Ону кыамтата кыра, онтон ремоннуохпут, капитальнай ремонун ыытыахпыт, күүһүрдүөхпүт диэн буотта. Онтон дьэ бүгүн бу саҥа котельнай тутуллар миэстэтигэр кэлэн турабыт. Аны ЖХХ бас-көс дьонноро барыта Ил Түмэнтэн бэйэбит уолбут, бэйэбит уруорбут киһибит Яков Ефимов кэлэн эмиэ бары бэйэлэрин биһиэхэ эрэли үөскэтэн ити турбут бэлиэттэн биллэн турар аҕыйах сылынан котел туран манна бу түөлбэ нэһилиэк аҥара центральнай киин ититиллэр систиэмэҕэ киирэрэ буоллар бу олохпут хаамыыта буолла дии биһи хойутаан иһэбит биһиги билиҥҥээҥи илиибитинэн мас мастаан чоҕу таһаан уонна оһохпутун манаан дьиэбитин моҕоон эрэбит биһи саастаах дьоннор онон аһаатар биһи ыччаттарбытыгар бу котельнай тутулла охсон итии сылаас бөһүөлэкпитигэр киирэ охсоро буоллар диэн эрэл санаалаах бүгүн үөрэ турабыт. Бу курдук дьохсоҕоттор киэн туттар ытык киһилэрин Ананий Кононович сырдык аатын кытта ыкса ситимнээх үлэ-хамнас, нэһилиэк улуус сайдыытын салайсар, кэскиллээх былааннары олоххо киллэрсэр.